gokwanya aria bone kegogi katika bageni bane bachiche gokwanya aria bone kegogi nigo barenge Johnny Sitora Isa Kotuori Sambi Bukaya Neche Banyonjo Nonde Obusukwa bone neri tukerio kereba kwangete Ekera bageni bachete Busukwa bone neri tukerio kereba kwangete Ekera bageni bachete Morugyo necheni akagenda roche Koreta mache arugera bageni Baito baragerera nchi Kemo kagenda nchi koni onchi koigereria Engake yibwango bageni bane baragere Kemo kagenda nchi koni onchi koigereria Engake yibwango bageni bane baragere Ukaye sirura ukabaye kerebi kwa wate Machali kabichi kemo gatamu kagenda Egen Tokyo gokumbia kemo gachora chinyama Chiria bageni banchete Egen Tokyo gokumbia kemo gachora chinyama Chiria bageni banchete Ukairo mutwe Ukairo mawanga Amoni chimbaba Ukasanga ni mundo Kemo gatamu kagenda Sitora tontera Naye utwori tontera Naye sami tontera Sitora tontera Naye utwori tontera Naye sami tontera Umusu batyoyo Nabanko muraga Nakana nsokie Asabageni bane Nabero Mwibi wechingeni Amone chinyama Yanga tari koiba Nemirie robyo kakoiba Umuswati osogete agenda seitabu Igorende Ekerorende abantu barenkabu nabakurabuta nabu Onyango nagutumu gorende kari muswati unkanga naye kenyarbe kana kongegerania bungo cyane Kobone nari angeto bosuku bwo gukumi abakwanye na ndo rarete bosuku bonde ko buno banene mono Itaga na rotu amotebeti arosiro ngori akamanya kobeke chumbire ngori ne sukari ere abantu bagakumia Ono Sitora bakaganye ndagire chemesa go bakarosa Nabo turi barenga kuti banje data montera Musori bwoko togete Oikire sukuriye igoro na rorete mesa tukanyo kune chai Ati kubata ibaganye ngo korinde bakange yakabiri nga twanyuri data montera nabasosa